Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Ӟырт кезьытэн но, пӧсь куазен но вутэк. Озьы улэ Дэбес ёросысь Нижпыхтаысь калык. Гуртысь вусётон сӧзнэт 30 ар талэсь азьло ини уже кутӥськисьтэмен лыдъяське. Вашкала модаез, удмурт модаез улӟыто шаерысьтымы усточиос. Нылкышноослэн нуналзы азьын элькунысь чеберлыко киужъёсъя йӧскалык центрын адӟытон усьтӥськиз. Зарни куара, мылкыд сётӥсь учкымон воргорон. Ваньмыз со Михаил Ворончихин сярысь. Туннэ Россиысь сӥё-дано артист юбилейзэ пусъе. Элькун тӧро Александр Соловьёв Удмуртиысь мер палаталэн кенешаз пыриськиз. Шаерамы люкаськем жуг-жагез интыян сӧзнэтэз кылдытон эскерем ужпумъёс пӧлысь валтӥсез луиз. Трос аръёс ӵоже инкуазямы кылдэм сюлмаськытӥсь югдурез асьмеос туннэ тупатыны кулэ, шуиз Александр Соловьёв. Россия президент Владимир Путин жуг-жагез висъянъя станциос, сое люканъя полигонъёс кылдытонлы саклык висъя. Матысь кык ар ӵоже Удмуртиын та ласянь уж быдэсак радъяськемын луыны кулэ, пусйиз тӧро. Чакламтэ интыосын кылдэм свалкаосты утялтом, нимысьтыз висъям азе люканэз радъялом, та дырлы уж мытэмын ни. Азьланьтыса ватсало на, Дэри ёросысь жуг-жаг люкан полигонэз «Чылкыт кун» федерал программа улсын ворсалозы. Соя отчы 90 миллион манет висъямын луоз. Кык ар куспын свалкаез быдэсак сюен шобыртозы. Нош собере отчы писпуос мерттыны чакламын. Али элькунын жуг-жагез люкан сизьым инты ужа. Куинезлэн 2019-тӥ арын лицензизы йылпумъяське. Соос ворсамын луыны кулэ. Чакланъёсъя, элькунын полигонъёс пуктозы Глазов, Вотка, Сарапул, Камбарка но Ува ёросъёсын. Со сяна, Глазов но Ижкар вӧзын жуг-жагез люкылон огъетъёс лэсьтозы. 2019-тӥ арын жуг-жагез люкан ласянь уж выль сямен радъяськоз. Котькуд улӥсь жуг-жагез поттон понна уксё тыроно луоз. Али 20-30 процентэз гинэ коньдон тыре. Чупчи шурлэсь сьӧрзэ чылкытатыны 150 миллион манет кулэ луоз. Туннэ со сярысь пресс-конференциын ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Чупчи ассэ туж керӟег возе, тулыс ву ӧрысьтыз потэ но улон коркаосты басьтэ. Нош гужем Балезинын но Кожйылын 20 сюрс пала улӥсьёс юон вулы ёрмо. Виктор Савельевлэн верамезъя, Чупчи шурез чылкытатонъя ӵектос дась ини, туэ гужем со кун экспертизаез ортчоз. Собере уж кагазъёсты келялозы Москвае, солы эшшо дыр кулэ луоз на. Но туннэ Балезино ёросын кылдэм югдур ӝегатскытэк ужрадъёсты кутонэз кулэ каре. Соин ик та толэзе ини отчы нимысьтыз тӥрлык насос басьтозы. Нош 2018-тӥ арын ини Чупчи шурез муромытонъя но чылкытатонъя ӵектос ужаны кутскоз. Солы федерациысь коньдон вуоз, солэн быдӟалаез элькунэн валче вылысь 150 миллион манет. Ӟырт кезьытэн но, пӧсь куазен но вутэк. Сыӵе югдур вылэ ӝожтӥсько Дэбес ёросысь Нижпыхтаын улӥсьёс. Гуртысь вусётон сӧзнэт 30 ар талэсь азьло ини уже кутӥськисьтэмен лыдъяське. Со сярысь верало уж кагазъёс. 30 ар ӵоже ик гуртоос сисьмем гумыосынызы нюръясько. Ар кутсконысен Нижпыхтаысь сисьмем ву гумыос кык пол сямзэс возьматъязы ини, ӝожтӥське ву кыскись башняез чаклась Анатолий Главатских. Авариосты дыраз алон понна ву гумы сӧзнэтэз чакласез гурт кенешен быръёно луизы. Ву сётонэн герӟаськем учыръёс ар ӵоже лыдъянтэм трос луо. Интыен-интыен пӧсьтылэм гумыос тупатъям бере но пасясько. Ярам, санпинъя вулэн ӟечлыкез урод ӧвӧл. Нижпыхтаысь кузётэм водопровод али 136 юртъерлы ву сётэ. Улӥсько тани та ву башня бордын, нырысетӥ ик мынам корке юртъя шуод. Соин ик мынам туж умой вуэ. Кыдёкын отын улӥсьёслэн урод ву понна шуо туж. Куддыр пе ӝытазе уг лу, только ӵукна гинэ пе султӥськом вазьгес но ву набирать кариськом шуо. А ӝытазе пе вумы уг лу. Нижпыхтаысь ву гумы сӧзнэтлы ӝыны даур пала. Азьло солэн ӟечлыкез понна кыл кутӥз гуртысь эштос. Возёс бырем бере 2010-тӥ арын хозяйстволэн ваньбурезлэн люкетэз Зар-Медло гуртысь Калинин нимо СПК-е выжиз. Январской праздникъёсы милям как раз тӥяськиз вал насос, кран, бригада лыктылӥз СПК Калининысь, но адямиос Нижпыхтысь люкаськизы, юрттӥзы, лымыез сузязы, сэрттӥзы липетэз, малы ке шуоно насос воштын, та липетэз сэрттоно милям. Унояз гуртъёсын ӵапак эштосъёс ву гумыосты тупатъян-воштон бордын ужало. Но таяз радэ Калинин нимо возёс ву гумыос понна кыл ӧз куты. Юридик кагазъёсъя та нуналлы гуртын ву сётон сӧзнэт чылкак пусйымтэ. 90-тӥ аръёсы ву сётон сӧзнэтэз вужмемезлы луыса ужкагазъёс вылысь ӵушиллям ни вылэм. Озьыен, Пыхтаын сисьмыса ке но уже кутӥськись гумыос 30 ар пала ни кузётэм лыдъясько. Татын ситуациез туж урод, процент изнашивания туж бадӟым. Прорыв луылэ ежемесячно. Толалтэ но, гужем но пыр луылэ прорыв, куддыръя трубаосыз воксё чигисько. Та выллем югдур али вылысьтыз вылаз пумиське, валэкто элькунысь ЖКХ-я но дыкужымъя министерствоын. Кылем даурлэн пумаз учётысь поттэм ву сӧзнэтъёсты тупатыны коньдон ӧвӧл. Туннэ шаерысьтымы 85 процентэз гумыос сисьмемын. Али муниципалитетъёс югдурез тупатон бордын ужало. Готовится технический паспорт на вот эти водопроводы. Готовятся документы в суд для признания бесхозяйными. В будущем для передачи в муниципальную собственность и последующую передачу в концессию водоснабжающую организацию. Сисьмем гумыосты тупатыны туэ элькунысь 22,5 миллион манет уксё висъяны чакламын. 1,5 миллион манет сётозы Дэбесъёслы но. Ёросын артезиан скважинаез, водонапорной башняез но ӝыныысь кем ву гумыосты тупатозы. Юргис Алексеев, Анастасия Тутаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиын улӥсь калыкъёслэсь литературазэс азинтонъя программа быдэсъяськем улсын Удмуртиысь печатья но ивор вӧлмытонъя агентствоын нимысьтыз кенеш кылдытэмын. Солэн ёзчиосыз антология кылдытон бордын тыршо. Отчы пырозы туала удмурт проза, поэзия, нылпи литература но драматургия. Нош али агентство йӧскалык ивортон сӧзнэтэз но книга печатланэз азинтонъя концепциез кылдытон бордын ужа. Со пыр йӧскалык литератураез тросгес печатланы луоз. Кылем арын «Удмуртия» издательство 61 пумо книга поттӥз. Со пӧлысь ӝыныез удмурт кылын, со сяна уно гинэ учебникъёс, ужан тетрадьёс, дышетон пособиос потӥзы. Издательстволэн одӥгез валтӥсь ӧрез — шаертодонъя но нылпи литератураез дасян. Покчи лыдӟисьёс ке суредъёсын узыр удмурт мадёсъёс вуизы ини. Ӵуказе Ижысь Эшъяськон юртын ортчоз нылпиосты кык кылын дышетонлы сӥзем семинар. Пиналъёс удмурт кылын лыдъяськыны дышетскозы, киужен вырозы, шудозы. Билингва центр кыкетӥ арзэ ужа. Толэзьлы быдэ та центр люкалля анай-атайёсты но соослэсь нылпиоссэс. Ужрадэ вуыло психологъёс, дышетӥсьёс. Соос анай-атайёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётъяло, нылпиосынызы ужало. Билингва центрысь ӧнерчиос одӥг кылысь верало: пиналъёсты анай кыллэсь люконо ӧвӧл. Кык кылын вераськисьёс мукет кылъёсты капчиенгес дышето. 8-тӥ южтолэзь праздник азьын Ижкарысь уже интыянъя центр нылкышноослы вакансиосъя ярмарка ортчытӥз. Уж ӵектыса 200 пала предприятиос вазиськизы. Ижкарысь уже интыянъя центрын трос адямиез. Уж утчаса 100 котыр нылкышноос ветлӥзы. Ваньзы соос шор ӧнер дышетсконниосты йылпумъямын яке чылкак но ӧнерлы дышетскемзы ӧвӧл. Ярмаркае лыктӥзы эмчилэсь, вузкарисьлэсь ужзэ утчасьёс, нош соослы кассирлэсь, пыжиськисьлэсь, выж миськисьлэсь ужзэс ӵекто. Уждунэз 15 сюрс котырын. Куд-ог уж сётӥсьёс мылкыд карисьёсты выль ӧнерлы но дышетскыны луонлыкъёс кылдыто. Озьы ик уже интыянъя центръёс но. Таяз толэзе ини штукатуръёсты но пӧраськисьёсты дасянъя курсъёс кутскозы. Нылкышноослэн нуналзы азьын элькунысь чеберлыко киужъёсъя йӧскалык центрысь кибашлыос «Нылкышно дунне. Вылдӥсь кут. Удмурт чильпырет» адӟытон радъязы. Выставка кык бадӟым проектъёслэн йылпумъянзы луэ. Ар ӵоже уйпал но лымшор ёросъёсысь кибашлыос тодматскизы сандыкын ватскыса улӥсь вашкала вылдӥсь кутэн но удмурт чильпыретэн. Кыӵе со 40-тӥ аръёсысь удмурт нылкышно мода, тодӥз Светлана Вахрушева. Ми пыртӥм татчы ӟучъёслэсь элементъёссэс, тани сэсэс дак воксё но милям ӧвӧл. Ува ёросысь кибашлы Надежда Сидорова Ува усточиосын пӧрмытэм дӥсь сярысь маде. Со вашкала дукес вылысь учкыса, 18 аресысен 35 аресозь туала нылмуртлы тупамон вуремын. Дукес аспӧртэм чагырлыз буёлэныз. Буёлъёсыз мед ваньзы тупаялозы, ну и вроде бы линияз сыӵе строгесь ке но, что со берыз тани килимо карлэмын, и что со дэремез сыӵе котырес, со небӟытэ и каре кышноослы ну, женственныйгес. Адӟытон ар ӵоже кык проектъёслэн емышсы луэ. 20 ёросъёсысь 50 пала кибашлыос пӧртэм семинаръёсы, мастер-классъёсы пыриськизы, суредъёсын, музей фондъёсысь экспонатъёсын тодматскизы. Трос тодон-валан сётӥзы гурт экспедициос. И ми паймим, кыӵе пӧртэм, кыӵе кӧня пӧртэм дӥсьёс вылэм удмуртъёс, сыӵе пичи гинэ калык кадь, но сомында пӧртэмлыкез вылэм шуыса. И вот соку ини со методистъёс паймизы, ну, насмотренностьсы соослэн луиз шуыса. Ми учким, кыӵе басмаослэсь вуро вылэм, кыӵе кроез вылэм, ми сое ваньзэ разобрали. Собере вуриськись методистъёсмы лэсьтӥзы мастер-класс именно кроезъя. И собере соос кутскизы ини ваньзы быръыса, асьсэлы кыӵе мар соослэн лэсьтэмзы, адӟытэмзы потэ, соос тӥни кутскизы со бордын ужаны. Котькуд гурт ог-огезлэсь висъяськыны турттӥз. Нырысь ик сое адӟыны луиз чильпам азькышетъёс пыр. Тани Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртысь удмурт кильтырнаослэн азькышетъёссы быдэсак чильпамын вылэм. Нош алнашъёслэн одӥг яке кык чурен пужъятэмын. Наталья Прокопьева газетысь кылем дауре 40-тӥ, 50-тӥ аръёсы туспуктэмысь учкыса быгатӥз песянаезлэсь айшетсэ чильпаны. Сырьезысь фольклорный коллектив Алнашын. И соос тани ваньзэ тӧдьы айшетъёсын, и тӥни таиз айшет, со анаймылэн урамысьтыз луэ. Анаймы шуэ, милям пе урамамы весь вань нылъёс одӥг кадь айшетэн ветло вал, ми пе вераським, ваньмы одӥг кадь айшетъёс кертӥм. Нош уйпал ёросъёсын удмурт нылкышноос кезьытъёслэсь кышкаса чильпам дӥсь ӧз нуллэ, азькышет пумъёссы тӧдьы сӥньысэн куэмын. Уйпал кибашлыос вашкалазэ улӟытӥзы но туннэлы нуллымон тупаса вуризы. Берло дыре дукесъёсты нуллыны мылкыд карисьёс трос но трос луо. Бадӟым уж быдэсто чеберлыкъя центрысь кибашлыос. Соослэн тыршеменызы удмурт дӥсь выльдӥське. Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Зарни куара, мылкыд сётӥсь учкымон воргорон, ваньмыз со Михаил Ворончихин сярысь. Туннэ Россиысь сӥё-дано артист 70 арес юбилейзэ пусъе. Кӧня кырӟанъёс быдэстэмын, кӧня пол сцена вылэ потамын, кытчы вуылэмын, вераны ачиз но али уг тоды ни. Одӥгез тодмо: Михаил Ворончихин 50 арлэсь кема сцена вылын. Юбилеезлы луыса, со нош ик бадӟым концертлы дасяське. Михаил Ворончихин огшоры репетициын но Михаил Ворончихин кадь, костюмен, ӝик-ӝик сынаськемын, синкашъёсыз нырысетӥ нотаосын ик ӝутъяськыны кутско. Сыӵе со бадӟым букваысен артист. 70 аресъем юбилейзэ но сцена вылын пумита. Пенсиын пукон сярысь вераськонъёс ноку ӧй вал. «Айкай» театрын Михаил Тимофеевич кылдэм дырысеныз, тани 27 ар луоз, нош огъя сцена вылын 50 арлэсь кема ини. Котыраз егит артистъёс мӧйымыны уг сёто, нош 40 ар пала Михаил Ворончихинэн артэ Геннадий Кузнецов. Но татчозь Геннадий Васильевич эшезлэсь, дышетӥсезлэсь рос-прос сямзэ валаса ӧй вутты на, шуэ. Кӧня ми ужаськом ини соин, мон так и уг валаськы солэсь, ку со зэмзэ вера, ку со алдаса вера, мар ке но, солэн вераськонэз сыӵе. Мон шуисько, тон зэмзэ вераськод-а, или тон тазьы серекъяса вераськод-а, или мар. Но вот сыӵе улонэз яратӥсь адями, сыӵе капчи, мылкыдо адями. Удмуртъёслэн уӵызы, шуо Ворончихин сярысь эшъёсыз. Нош Питерын дышетскем егит артистлэн Москваын ужаны луонлыкез вал, но со быръиз вордскем шаерзэ. Ми сое туж яратӥськом. Соин ӵош ми кӧня километр сётэмын, тӥни та Удмурт Республикаез гинэ ортчемын ӧвӧл, вӧзысь регионъёсыз но ортчемын. Солы тазалык сӥзем потэ. Тазалык, тазалык, тазалык. Вот соин сӥлы карыса, солы ми малпам таӵе праздник лэсьтыны 8-тӥ мартэ. Концертын луозы выль кырӟанъёс, луозы кема витем пумиськонъёс, шуиз Михаил Тимофеевич. Озьы ик одно луозы учкисьёслэн тужгес но яратоно кырӟанъёссы, кудъёсыз ӝыны даур пала уло ини калык пӧлын. Каждый юбилей со юбилей, кыӵе ке но со какая-то веха, шуод-а мар-а, улонын. Вот, ортчем пытьы кельтэмын. Азьпалаз уг тодӥськы. Али ке но куро на кырӟанъёсме, значит, ӧтё сыӵе пӧртэм концертъёсы. Ну, таӵе ӵаляк кошкем уг поты, всё-таки кырӟам потэ на, калыкез шумпотэм потэ. Вот, малпасько, азьпалаз ещё одӥг пол гинэ ум пумиське. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та иворъёсын йылпумъяськом та ужан арняез. Учке милемыз вордӥськонэ. Ӟеч луэ.